lagi kecek kok. Belum kita review minum dulu. Minum dulu bos. Dari mana minumnya kok bos? Makan tuh. Minuman terenak di Bengkulu. Kalau kecil orang. Jadi kawan-kawan, di Ziko kita bakal review satu buah liquid terbaru dari Juice Nation. Apakah itu? Apa jenis liquidnya tuh nih? Kan Adi, udah nampak di depan kita deh. Apa kok? Ala carte. Warna Ala ala carte warna ungu. Baru misalnya kok baru Ala ya. carte cream raisin. Cream raisin baru. Yang terbaru. Baru Di yang Ziko. keluar berapa? Baru. 2 jam yang lalu. 2 jam yang lalu. 2 jam. Langsung kami langsung dapet. Dapet? Kawan Yo. Pep langsung dapet. Kami dapetnya di mana? Tesla nih. satu. Dan Terus? lagi tempat studio go di distributor kita di toko kita Teslanian. Tenang. Kalau di Bengkulu tuh di Pasar Mintang Pasar Mintang, ada di penurunan. Ah, Ada juga di Brida 10. udah 10. Kalau ada orang Bengkulu yang nonton ya. Ya, pasti nonton orang tua. Raisin. Cream raisin. Cream resin Cream untuk resin. resin untuk. Ya, bukan. Itu resin untuk. Ya. Cream resin itu artinya krim dan resin tadi. Aduh. Iya. Tambah. Iko ala carte lah mulai berani mau bermain di es krim juga sih. Oh, es krim maksudnya. Es krim. Bang. Es krim kok. Kalau belum makan es krim yo. Belum. Belum pernah ya. Belum ya. Tidak mana kau nak? Ya, gonya iku. Ya udah. Kita beli langsung Ada beli langsung di Feb di Delicious. Feb Delicious Oh. kita beli. Sedia juga di Teslanian. Satu Yoi. duo Kayak penurunan. penurunan ada. Depannya cuma tuh Lah. Kita pakai yang 6 mg. 6 mg. mg. Aduh, bismillahirrahmanirrahim. Pakai 3 mg. Kerongkongan tobo kalau kue kalau bos. Ya. Iku ada varian Itu 9 varian mg nya dah. Iya. Belum ada sih. Biasanya ala carte itu 3 ke 6. Oh, PG-nya 30, VG-nya 70. Ya, Ya betul. betul. Di Dari Siko mana tadi? dari Juice Nation Company Iko. kalau IG-nya. Apa kok nama tempatnya? Apa tuh? Nama Tempat. tempat itu. Tempat kalau orang kan ada cabai gorila. Hah? Botol Botol. La ilaha illallah. Enggak lagi. Botolnya kok botol cabai gorila. Lah nampak sih gua ada gorila. Oh, mana? Juice Nation kok diproduksi di Bandung. Dan Dia Bandung dari PT Asia Favorido Berjaya, Jawa Barat, Indonesia. Jadi ke varian kelima ya tadi. Pertama tuh ada Yo. merah, kuning, putih, hitam. Nah, itu yang terbaru, ungu. Oh. Cream raisin. Berbeda Cak dari enak, oh. kayaknya enak sih. Yo. Mau minum dulu minuman enak. Minuman Yo. dulu. Minum minuman enak. Kayak makan tuh ya. Kok kita beli? Iku dibuka juga ya. Iko kita jangan ini aja kita pakai yang 6 mg aja. Jadi Jangan bayar ya. Iko kita pakai 6 mg. 6 mg. Kita belum disupport ya dekat ala carte. Yo, Ah, kita beli. Ada cukai, ada cukai. Cukai. Belinya tadi di Feb Delicious Yo. kan. Cek aja IG-nya di Tersedia. Feb Delicious. By Teslanian. Oke. untuk warga-warga Bengkulu dan Yo. sekitarnya. Untuk yang kirim-kirim luar-luar kota bisa Acak. juga. Kebetulan juga RDA kita kok sama. Sama kalau Sama kalau. RDA kita reload S kalau kita pakai. Ya, kebetulan. Hitam dulu yuk. Yo, sama hitam mulu Yo. cuman bisa lah. Bisa. RDA boleh sama muncung beda. Tunda sana. Kita buka. Review. Buka lah. Kocok Kasih dulu. kendak ini. Kita kocok dulu dak. Karena lo besok kocok. Before test. Tidak ada. Before after. Before use. Use before, shake before use. Nah, cuna. Kalau kecil ada mare. Yo, itu kemarin. Kalau kecil itu Kocok dulu. Kocok dulu. Amil. jangan ibu-ibu ambil ngepep. Yo. Bayo. Enggak. Sian anaknya. Anak ngepep lo. Kelana ini. Kelana ini tuh gua rasa. Ngebon. Lah. Kalau kita buka kawan-kawan. 6 mg gitu, pakai 6 mg. Pakai 6 mg. Ngepep. Rongga lah aku. Ini cukai ya. Ya, Jadi di Siko mau pakai Hexom, Wih, kok bisa baru? kayak RDA nya Masa reload. kawan. Nah, kita juga pakai coil. Kawan, Kita kita pakai dari Tesla Coil. Tesla coil ya. Pakai Produksi Tesla kita coil. dewek. Kalau Kau nak muncul. nyari gretek apa nak nyari raso? Ya. Raso. Ah, itu nah. Kalau nak nyari gretek, Iya, pakai King aja. iya.
rang langsung tes Bisa. lah ya bisa kan nih. Bisa dong. Boleh minta nih. Ayo. Gimana? Kau lah buat tetes ya. Posisi dari Freshwick pakai koil Teslanian. Penasaran awak. Jadi Woi, baunya. Baunya apa deh tadi? Bagus. bau kayaknya. Kok agak bau mulut kalian dari siko? Lah, cucinya tuh nih. Bentar, kita mau reviewer sate. Apa tuh? Aduh, gini lagi bahas reload S. Oh. Yang besi lemas, iya besi lemas. Mas. Reload pacak lemas. Kalau dicium dari siku, Mantap. mantap. Wih, ngapa beda yang ngomong kayak kau di? Lah Tesla coil kok. Ah, Ah. baunya cak-cak ada es krim ya tadi. Krimnya ada kismis-kismisnya ada di Oh yo kismis yo, kismisku dari. Aduh marah. Dikejar. Ay lanang kok. Nyakitan dulu kawan. Iku kok. Cak baun Sunday. Tulisan Sunday. Hampir mirip kismisnya. Kismis ya tuh. Ada yang kismis. Oh ya, ada kayak sedikit-dikit. Wah, Lah. lanang. Pebrik kenyang Tidak, minum Pak. aja kenyang. Cara? Bon-bonnya? Baunya. Iya kismis kencang sih. Kismis ini. Kismisnya kenyang. Kismisnya kencang. Krim. Baunya yo. Kalau krim, Krimnya ada sih di ujung ya, di ujung laut. Mantap. mantap. Terasa kismis kalau baun. Wih, ngapu minum gue tinggal dikit. Lah, karena enak tadi ya. Iya, enaknya sih emang aus juga. Nis coba lah, nis sudah Bonis. Kawan-kawan, lagi kita coba sama-sama. Awak pakai Hexom, pakai RDA reload, terus koilnya pakai Tesla coil. Oh, kalau tuh ada di sini nih. Iya, ada di situ. Ada Tesla coil. Resiko ya. Resiko. Ambo pakai Vaporesso Gen S. Klan sih kok. Coil juga Tesla coil, pakai Tesla coil. Automazer kita pakai Reload S sama kayak. Cuman muncul beda-beda ya. Beda. Kalau yang mau sama aja sih Udi udahlah. Ya. Desa apa yang mau Oke, ngedit. lo ngece banget. Jadi kita coba ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. 9 mg yo. 6 mg nih. 6 mg. Bye, batu. Gimana dulu kamu lah? Kawan, batu-batu kawan. Batu. Emang agak lembut. Yo. Kerongkongan agak lembut. Yo. Belum berotot. Belum agak kejin. Coba deh dari ke kayak. Coba dulu ya. Ala carte cream resin 6 mg. Why? Macam iso kan? Bungu lu. TH-nya mantap. Untuk suku-suku TH tinggi. Ya, Cak ngapain? 6 mg-nya lawan. Contoh jo kawan tadi batu. Iya, contoh kawan. Contoh batu. Nya biasa 3 mg kawan. Kalau enggak coba 3 mg. Beli. Beli. Beli apa? Karena ini Cuma murah, cuma 190. 190. Ya. Baru. Wow, mahal ya. Kilo 100.000. Kau bandingkan di liquid lain, liquid ku enak. Kismis ya. Yo. Kismis tuh kisah misteri. Ya, kisah misteri. TikTok tuh. Kismis tuh yang itu kan, yang bule-bule tuh kan. Yo, Yang bisa ciri kambing. Iya. isi ciri kambing kan. Cuman motif buah-buahan. Iya. Emang iya. Kena. Krimnya ada di ujung kalau mau di. Kalau kau? Mau coba dulu Iya. lah. Creamy-nya tuh creamy nih. Iya tuh nah krimnya tuh. Creamy-nya creamy Mantap. kan. Rasanya wah mantap nih. Mantap kok.
Kalau baunya bukan kismis dah. Iya, Rasanya bang. rasa krim. Krim Es kok krim, mantap. Es krimnya aduh, es krimnya dapet. Es krimnya dak min yo. Belum masuk freezer. Kismisnya pas exhale kalau mendapet. Yo, Kismisnya macam pas exhale. TH-nya melawan. TH-nya melawan yang TH melawan. Emang si Juice Nation emang Juice Nation ala kate rata-rata TH-nya Juice Nation dari high. itu. Terus mungkin bisa jadi kok Apa tadi? es krimnya kok mantap Nis. Iya mantap tuh lah cik Ini awak. kok es krim vanilla ya? Main muncul lah. Itu beda, muncul orang. Awak sama gini. Kalau Yo. rasa krimnya lebih nendang. Beda Dia sih dek. creamy ini ya. Beda gitu Sunday yo. Beda. Beda Beda. Beda kalau kayak Twisted Sunday Iya. itu emang beda. Sunday beda. Kamu masih heran dek krim itu lah. Wah, udah pasti merasukan kencang nih yang tehnya. Aduh. Sampai mati. Sabar. Sedih Enak, kawan. enak. Enak mantap wah. Ala kate. Enak dengkang jadi. Yang suka-suka TH melawan, TH melawan 6 mg. Boleh. Oke, 6 mg-nya oke. bagus. Tahu gitu 3 mg-nya. Ya, Hmm. 3 mg-nya kayaknya pure juga 3 mg di. Ya, tapi kalau dari raso bolehlah dicoba kok enak. Enak tuh, rekomen. Rekomen es krimnya yang suka-suka es krim, beda min cumanya es krim, krimnya dapet, TH-nya dapet. Itu pagi lah ada nih, rasonya lo. Ada rasa susu itu. Susu. Aduh cuman tipis Enggak lah. ada, Aduh, tipis yo. emang ada kan? Mungkin dari krimnya tuh lah. Orang banyak bikin es krim kan pakai susu. Iya. Tidak. Tidak tahu. Nyo inhale-nya aduh kismis. Exhale-nya tuh creamy. Cream pie. Creamy Ya. banget kan orang. Creamy banget. Creamy banget dan kawan vape yang butuh referensi liquid baru, Amba rekomen kok. Rekomen. Rekomen buat yang suka TH kencang, rekomen. Sip. Ya kencang, Nak raso nyoba. melawan. Kamu nak nyebut 3 MJ teh bayar. Bayar kok ada apa kan? Bayar berapa? Vape Delicious aman. Aman. Aman kawan. Kawan Vape dikit, Delicious. Dong lah orang ikut galung. Garuknya nih. Yo, untuk di mod yo. Di mod oke, tapi coba kita di pot. Iko ada drug X. Coba kita tes yo. Di 6 mg. Koilnya pakai Koilnya 0,2. 0,2. Lumayan sih TH-nya. Kayaknya Pure pure. bang vape sambil minum gue deh. Emang dah dube nih yang koil Tesla nih. Iya, kayaknya koil ngaruh juga di. Koil juga ngaruh. Kalau menurut kami ya. Rasonya tuh terbagi. Yo. Es krimnya ada. Ada layer-layernya ya. Nah, Kalau kecil layer per layernya itu dapet. Jubo. Yo. Koil gitu tersedia di Tesla, Ya. Tesla Nian Pasar Mintang, Penurunan, Hibrida 10, 10, Vape Delicious by Tesla Nian. untuk di Bengkulu. Untuk di Tapi Bengkulu. kalau kawan-kawan yang penasaran juga yang di luar Bengkulu, Yo. dimanapun berada, di Amerika, di Brazil, Iya. penasaran deh kayak koil Tesla, call WA. Yo. Pak di deskripsi ada. Ada. Ada IG-nya, IG, ada. Ada WA-nya ada. Pak cek aja lah yang link Ya. dari Skrim. Nah, Iko di drag kita diami dulu sekitar 8 menit, 7 menit lah. Kita coba lagi di mod. Iya. Nah, kok kita pakai 40 watt di drag X. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, sejumlah musisi dan penyanyi blues terus bermunculan dari tahun ke tahun. Banyak Manis. musisi blues terbaik ini Manis. memang berasal dari Mas era apa? punk yang merupakan era keemasan musik blues. Teraso juga gila. Teraso. 6 mg-nya. Era seperti sekarang memang TH-nya teraso kok cuma. Iya, TH-nya teraso. Rasanya juga naik. Terus ya. Emang populer di kayaknya antaranya kok emang jagoan juga di. King, Robert Johnson, juga Alhamdulillah. Gue baru makan. Alhamdulillah. Mantap.
Di mana makan? Di mana? Apaan tuh? Minta terus. Juga musisi kombinasikan genre musik Ah. blues dengan aliran musik Kalau di Vovo Drag X kok TH-nya masih terasa untuk 6 mg-nya masih oke. Emang tidak separah di mod tadi sih. Yo. Terus untuk raso yo, sepanjang masa. rasonya kismisnya terasa kencang nanti sih kok, terasa kencang. Sama cak di RDA, sama. Cuman krimnya lebih tipis. Mau primitif. Iya, Boleh. ya kismisnya lebih terasa. Kismisnya lebih terasa. Kalau menurut ambo yo, entah menurut kawan-kawan yang lagi nonton kok. Oke sih, oke, gila. Tidak kan nyesal beli di harga 190. Gila. Rasanya oke, ya. Kelas. Tak tisu deh. Panjang. Belum dapet rasanya. Belum dapet rasanya. Mana Wan? Kismis. Iya. Terasa emang. Kismisnya emang Kismis lebih terasa. kencang. Kok drip lagi lah. Coba Ya berapa lama kau ngetrik man? Baru 2 tahun. Wow, Oh, sudah lama. Lah baca tuh bule belum ya? Teman. Ala karte boleh kirim-kirimin lagi kalau ada yang baru. Ya. Kami siap. Kami siap. Siap. Kami emang penyuka ala karte dari merah, hitam. Ambo habis ala karte merah tuh di lado cak 10 karte di botol. Dari dulu ya ala Aku ada kata hitam nih. ala karte hitam. Ada kata Mau kuning, hitam. emang mantap kuning. Kuning ya. Tapi nyobo yang ikut caknya Bakal beralih ya. Wak. iya, ala kata yang Enak enak loh, yang ungu kok. Beda rasanya dari ala kata yang lain. Adek baiknya. Juice Nation. Nation mantap. Tepuk tangan lu untuk Juice Ya. Nation. Oke. Nah, kok kalau untuk nilai di menurut kau dari 1 sampai juta. 1 sampai juta. Ya. Ambo kasih. Nilai kau dari 1 sampai juta. Sampai juta. Ya. Coba. Kalau ambo nilainya ya Jangan luan lah. 925.175 rupiah. Duit ini. Duit. Lebih ke duit. Ya, maaf. Ya. Nah, cek lah kira. 1 sampai 10. 1 sampai 10 lah. Kalau ambo TH-nya ambo 9 ambo. Ambo TH-nya 9. Oh, Untuk pecinta TH tinggi yo. yo. Kalau ambo TH-nya 9, untuk raso ambo di 8,5. Karena ambo masih agak ganggu di krimnya di. Yo. Karena tanggung kalau kecil ambo. Kasih 228 ya, 228 botol. Kau di Ambo kalau TH karena ambo baru main di 6 Indonesia. Kemarin ambo biasa pakai Tigo. Jadi aku di ala carte ada 6 ada Tigo yang tidak suka TH tinggi bisa dimain di Tigo. yo. Tapi ambo baru naik ke 6. Menurut ambo TH-nya memang agak garu karena ambo baru main ke 6. Kalau nilai 1 sampai 10 TH-nya di 7,5. 7,5 ya. Karena ambo baru naik 6 ya. Yo. Ya. Kalau di raso 1 sampai 10 8,5. Ambo suka es krim nih. Suka es krim, Ya, ya. Es krimnya. cuma es krimnya mantap. Yo. Kismisnya dapet, es krimnya Yo. dapet. Tahu Mat? Kalau dari kamu dari TH dulu gitu kak. Hmm. Dari TH aku karena aku ada suku, mungkin TH-nya 9,9. 9,9. Ya suku tapi TH nilai tinggi. Oh, terbalik ya. Cuman ya. Biasanya TH, pokoknya TH-nya kencangan pokoknya. Ya, karena gua main Tigo. Main ya. Tigo. Tigo, orangnya slowly. Iya, selalu Kalau untuk danger. raso? Untuk rasonya cocoknya untuk daily sebenarnya. Yo. Hargo rasonya. Rasanya cocok untuk daily. Daily pas kok. Daily pas nih daily. Anak tidak. Anak tidak aman sih. Hmm. Cuman TH jum kurang suka. Yo, untuk di 6 ya. Kalau Coba kontes nilainya dulu bangsat. Ya, nilainya berapa? Nilainya
8,9. 8,9 itu diraso ya. Itu diraso. Oke. Nice, sangat Bagus, keren. Nah, itulah tadi kawan karena kita sudah mereview, sudah ngota-ngota, Iya, minumlah habis, Minumlah yang habis. yang ini masih ada. Lah ndak diambil kalau tadi, Iya. renang kok. Bayar dah ya. Makan tuh. Makan tuh. Nah, habis mungkin buat siko dulu kawan untuk nak review apa lah boleh komen di Ya. bawah aja di langsung komen. aja, langsung. Boleh. Langsung komen ya. Langsung Nah, komen. review apa. Jujur gitu ya. Jujur. Kita orangnya jujur ya. Insyaallah jujur. Lah dari SD lagi. Iya. Paling duit gaya jarang. Iya. Lah mencari dari SD. Iya, dalam cari dari SD. Ya. Lah jujurnya. Ya jujurnya. Itu tadi kita tutup sekali lagi. Ya. Ya kawan. Yo. Iya, kawan. Feb. Kawan. Kawan Feb. Wassalamualaikum. Agak metal. Lalu lo. Kawan. Iko kan konten pertama kita. Jangan lupa like, subscribe, and share. Let's Oh. break is comment. Komen. Kalau lah banyak lah subscriber. Iya, viewer. kami bakal giveaway. Yo, piti-piti lah kami Piti-piti kasih. lah kami kasih. Kami dosa piti. Ya, biarlah kami review jujur. Yo, Nah, cuman kasih aja lalih gue. Iya. yang Mon. yang kurang paham kayak baso-baso kami kok. Maklum orang Sumatera. Ya. Ah, Lah, mat bikin aduh, terjemah. terjemah ya. Ya sekalian Mana editor. Jo? Kawan-kawan mana Jo? Aman aja, nyawa bisa. Jo, itulah tadi dari Ya. Kang Kawan Feb. Yo, kawan Feb. Kawan Feb. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Feb enak. Kang kawan Feb yang budiman. Ala karte ungu, kismisnya mantap. Oi, Katanya kita Oi. coba. ngapa? Kalau bang dikit lagi bang, satu lagi. Sudah. Kalau susut. Sudah bubar. Enak PH-nya. Iya. Baru. Sudah. Balik lagi. Habisnya bang. Habis. Bintang tamu tadi yo, kawan. Bintang tamu. Siapa namanya kok? Terkewer. Kewer. Stop. Oh, iya.